Cara membuat obat batuk dengan bahan alami. Bahan yang perlu kita siapkan adalah 1 ruas kunyit, ini udah dipotong-potong, 1 ruas jahe, boleh jahe merah atau jahe biasa, 1 butir jeruk nipis, kemudian 1 batang serai. Kita panaskan dulu air sebanyak 500 ml. Kemudian bahan yang tadi diiris, jahe sama kunyit sama serainya diiris seperti ini. Kemudian masukkan irisan tadi ke dalam air yang sudah mendidih. Tambahin 1 sendok makan gula merah. Kemudian 1 sendok teh garam. Aduk-aduk. Kemudian masukkan perasan jeruk nipis. Ini rasanya enak, asam manis segar, sama hangat di tenggorokan. Kebetulan aku lagi batuk dan aku bikin ini, dan pas diminum rasanya enak. Rasanya di tenggorokan itu hangat, terus enak gitu, dan hidung yang mampet juga jadi plong. Ini diminum pas lagi hangat. Setelah ini diamkan sampai mendidih. Ini juga bisa jadi obat batuk, pilek, kemudian meningkatkan imun, menjaga imun tubuh, apalagi di musim sekarang lagi musim Omikron. Jadi selagi masih bisa diobati secara herbal, jangan buru-buru ke dokter, karena ini sih lebih aman, karena dari bahan-bahan alami. Oke, aku rasa ini sudah cukup. Kita matikan kompornya, kemudian kita saring. Nah, ini minumannya udah jadi. Semoga bermanfaat dan sehat-sehat buat kalian semuanya. Jangan lupa di-subscribe, nyalakan juga lonceng notifikasinya biar gak ketinggalan video selanjutnya dari aku. Makasih.